Ер цу кӀаьнка нана я, ер да ва. Слушай, первое. Материал кӀезига я. Материал кӀезига я. На 72 часа отложить в среду. В среду, да? Мича ва из волаш, Матик, мича? МВС. Назрани. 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 Шоана хьатӀавоале, дӀатӀавоале, шоана вайна. Къамаьл хиннадий шун, да? Хиннад. Шийга низ баьбац хӀама йоахий цо? Низ баь хӀама дац. Беций? Ну, со мусир вар, со кӀал яздечар чӀоагӀа харцахьа язду, иштта тӀаккха яздеш дерг, аз вахча болх ца бе, закона доагӀаш бес болх ма беза. ХӀама аьннадий хьога, низ баьбий хьона? Низ баьбац. Сона бакъ вайна тӀаккха. Адвокат сам уже. Адвокат, ну. Ауш Магомед. Ауш. Хьан ус? Ростове болх бе, Ростове. Мамад. Мамад, Беков Мамад. Мамад ховда, Беков, Ростове, Мамад ховда. Цунгара шугара дӀадихьа хӀама цун кулг кхийтта дац. Кулгаш цун тӀадолаш да дац. Из да тхона дезар, дӀаоалаш хилча оаха дий хьона, цхьа обращени доацаш дале тха, оаха харц дий, тхо харц дий бокъо яц тха. Укх цӀагӀа цу хана ши хӀама дӀайихьай цар укхазара. Цу хана? Цу хана, хӀана аьлча, харц де йиш мичай аз, со фуннагӀа дале, из воӀ вале, мулагӀа вале, харцо ювцаш, из къамаьл дергдац. Аз цунца уллача новкъосташа, гаргалаш, кегийча наха хаьттад, фу хет шоана аьнна. Хила йиш йий цунца из аьнна, сайна бӀарга ца яйя, цӀагӀа, укх цӀагӀа из хӀама, цунца, хӀана аьлча, кегий нах болча хьежа ма хьежий, хӀама ду, хӀама ду, цигача. Укх цӀагӀа хинна хӀама яц из, цхьа пакетик сона бӀаргаяйнаяц, иштта цхьа пакет яр, цар укхунга яр аьнна хьалъяьккхаш, цар бе нийсъелар из, хьаелар из. И цхьа листовкаш я аьлча. Цун бе ялла яле, цун бе ялла яле, цун отпечаткаш яле, из ницкъ болх ба. Цу листовкашца са отпечаткаш хургья, хӀана аьлча, цо сога гӀазкхийчо хьакховдир листовкаш я. Ераш листовкаш я укхаза. Ой, аьлар аз тӀаккха, листовкаш хӀана яха Ӏа царех? Листы бумаги да-кх из. Иштта хулу-хулу лекцеш язъяр иштта. ТӀаккха сразу чӀоагӀа шекваьнна иштта соцавалар из, аз аьлча гӀазкхий. ТӀаккха аз хьабе яхкараш цо хьаяьр. Ой, аьлар аз, фу яр, дӀахьежаш цар. Воззвание к грузинскому народу. Да, интернет, аз хезаяр сона, со интернета чу дӀачуяьлар со. ТӀаккха аз аьлар, ой, ер-м хезац сона, аьлар аз, ер-м дац. Мичахьа из, к грузинскому, Василий, ер-м дац, серьёзно, аьлар аз, ераш тха цӀагӀа хинна вац, бакъда хьона. ТӀаккха цун телефон дӀайихьар цо. Кхы укх чу хӀама яц, Дала. Кхы уж чухьежаш цхьа, кхы комнаташ. ГӀазкхий бар е вайнах? ГӀазкхий бар, берригаш. Герз хӀама яр цига? А? Герз хӀама яр? Кхы цӀагӀа яхьа? ХӀа, цу гира яхьа яхьа. Цхьа хӀама яхьа яц. Цхьа хӀама яц. Цхьа хӀама яц, герз даже бе деласа. Е да могаш воацаш метта волаш вар. Цар оттавича хьона, хӀанз ер гӀатта лелаш ва, ер метта уллаш вар. Дийнахьа. Уже шу да ер метта вола арча цу. ХьалхагӀа хиннадий, хьалхагӀа хиннабий шун цига баьхкача? Цхьа саг хиннавац. ХьалхагӀа вала хиннавац хьона? Цхьа саг хиннавац, уж Ӏийна боагӀача хана 5 сахьат, 5 де яхаш. Сахьат дар, ниӀ хьайийлла аьнна хӀама техача, ой, Даьла, ну, ара саг мича? А? Цу кӀаьнка кисар, бер нийсденна да цунга дӀалаьца йолаш йола пакет, е цун отпечаткаш хила йиш йолаш я цу, яц цу. Цу кӀаьнко хӀама йоахий шуга? Хьажал, цу чу хьалхашбахача тӀехьа, из мича вац ховш, дукха хӀама яьккхай оаха. Вас где-то Ӏуйрийна дӀайича, бийсан, да, хайхача мара, хайна. Ну, из-м де, из цар болх ба, из бензин бац. Цу хана цар из цун дӀабе ялай хац. Да, возможно. Цунца къамаьл де, бахьа къамаьл долаш хуле, Хьа кулг кхийтта яц, из ха деза, чӀоагӀа адвокатага дахайта, адвокат цига ваха йиш йолаш ва, къамаьл де йиш йолаш ва. Адвокатага дахайта, аьнна, сона Малшаев Хьано ховре, аз телефон теха, хьатӀавийха, дар сога из. Из Хьано хьажа, Аушев Мухьмад, Мухьмад, из дукха ма бий, аз мишар воху. Посмотри, это твоё, аьле, иштта Ӏехий хьабе йолу цар. Низа йолу цар-м, низа дӀачу. А, низа йолу. Срез ногтей хьаеш. Адвокат, тахан цхьа кӀезига мара къамаьл. Молодой саг вий из, цхьа куревик хотта, да, Жабраил, цун вовза ма хулий, цароев адвокат. Молодой вовза вий? Хьани яр? Адвокат яр, ели. Аз телефон тӀа. А, ну, цу чу собеседование, собеседование. Я Макар воӀ вий? Макар воӀ. Макшарип. Макшарип воӀ. Вот цунца болх баь ва, Нормат. ХӀамаш дӀатӀахача ший яц цхьан аьнна дийцар цар. Язъе хьаял из, так, листок, да, на язъе хьаял. А цун де? Дала маьрша ваккхалва, Дала маьрша ваккхалва. Обращение 22-го дерда, хӀаьта ди хьона кӀезига. Сообщение дерда, хьан Хьо кхера ма кхера, ва мера.